Good morning everyone, welcome back to my channel. Non neli kedo ke lake Dungkek Langso apirthe, Dungkek Langso kejutsi arong pu Prampriso pu arong si do. Ladak pen lapu damthulo pulote lapu abangke pu Thekrejan, Thekrejan chiplapo, Thekrejan pen lapu Langbirik ahu chiplapo, anke lapu damlo lapu abangke Langchitung lo, Langchitung pen pu anke Phuloni dampet melo, anke arong lang tame lang mepik jo. Po puta inglonglo, anke la langroi abang lapu adong si, anke Hunmilan de, Hunmilan de nangtum theklong tahai po jo. Oh. Inglong aphu chongse arong do lapen dak arong backward pik lang, government pen thang facility ta avelang, ke tovar ta rong hoi pen jongjung pensi tovar ta cheselam la job card tovar ne lapen current ta ave, ajat ta ave, arong el doi mepik jo non neli dak si dolo. Patumi dak abang alam abangke la tumi Philippi hem chu nangdun. Arve thedun ma dam lo, tovar inghan ngo ajok jo gari. Non ikeng mana ikeng aise jo, rong ji ta jo. Inglong le sakpuk sakpuk jo. Chinir pik longle ke-er inghan ke-er. Jo. Anke lapu abangke jo. Hero pu la Langchitung asor lo diko. Nangmen abangke Sarbinong Ingti di. Anke lapu abangke dak Philippi asopo lo. Nangmen abangke ko? Atur. Atur Tokbi di. Lake nangbong diko. Ko lake hero. Anke lapu dolang. Pu dak ko. Nangmen ko? Sarangthe Ingti. Sarangthe Ingti di. Langchitung asor na tumi arve angdun ma dam lo diko. Oh. Lahenlo arong jo pu. Like tame nangtum, like mepik arong ta jo. Pu inglong, hopu ta inglong, pu ta inglong, inglong angbong. Ladak ta inglong he, sitame hopu ingtui mui hopu, arvi. Hunmilan de, Hunmilan de. Arni chithol ke chithol lo jo, man arve yang thu dui ne pine. Jo. Arong abang longle mepik jo, kove lang tame arong bahari bahari lang, ik sip sap jo lang me jo. Ajat arong le tame me-o bon jo. Okay. Hala abang school hem, school hem lo bo hala abangke. Hala abang LP school lo. Lapu abangke thoi dam tovar mate puke market atovar lo. Main road jo. Tovar condition nanglitum ta lang tame jo. Lahenlo. Dak arong asor ke pu kula thai dam tame. Laso tovar lo chela jo. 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 Black topping nangle ason de mesenji jo. Jo. Non ne. Gari kedam ke, kedamji ke mo film lo ikeng mane sakpuk sakpuk jo. Oh. Arong lahenlo. Dak don 26 bak do yon. Ha, dak pen lo. Labang dak rong LP school lo. Lake Right to Education, Sarva Shiksha Abhiyan, Education for All jo. School hem abang lahenlo jo. Lapu abang a compound lo lake. Athaksi arong alumsi si school hem abang do jo. Jo. Lain tame lapu solar dolo jo. School. So school arni abang do yar ma. Pen chiklo jon arni abang na school do ma? Arni abang na master abang ver ma? Vangve ma? Ni ko-an melo vang vang ke? Arni abang na school ave? La Gonosopo phun lo da. Gonosopo phun melo vang. Class nangthan the. Gedak lo nangtum student gen de nana lo. Hem do repo. Non ta enthoi dudun lap lo he. Non enthoi lo ma lo school nangthan the ma master vangve ma le da. Eko sone chokche lo ko di jo. Jo Gonosopo hosi master vang choti vangve school condition nanglitum ta lang tame jo. E jo, sugun aro si cloth thip, school class ave pin pin man jo. Jo, la-ik tame nangtum. Dak master komatlo ne jo, lason abang ke chokchedetpo, pu rong osomar atum luksondetpo. Jo. Bi ahi de bi ahi lo jo, inghap ta ingkir ave jo. Jo, arlo abang ke jo, rong jo. School hem arlo jo, lason det binai jo. Bi jo. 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 School hem ante humni, lapu ke ne lo, lapu, lapen lapu dolang jo. Facility kepilo school hem abang ke lapu current le ave sitame lapu solar jo, solar do. Jo. Keter jo. Class ave pin mon di. Name of school jo. Prampriso English LP School. Nang na school ko dun kende? Tarabasa. Tarabasa school lo. Tarabasa Gov English LP. Gov English LP School. Te nang abang ke? Tetiliguri LP School. Volongkom Aji he? Nang abang ke Diphu High School lo? LP English. Philipi hem si dolo yo, anke lapu abang ke neli ni sarpi lo, neli pong sarpi, anke pu abang ke lok lo, jo. Alanglitum ta Riyang atum mati mi dam, neli pini dampo bani di. Jo, pini dampo. Ani deng yo, sa jun me chinghi. Anke non nanglitum aphan dak langroi hem paklangpo, Pramriso aroi. Hapu dong alang bani. Dong an lang. Dong an lang. Oh, dong an lang. Pu ini sarpi lo ya de, yo. Nelitum kedam atovar lo, hapon pet, lang. Lang, lang, lang. Me yo, pu aber an arong dola. Hunmelan de, hunmelan lo. Ko langroi pulo ma ko? Lai pi laso tong machine. Oh, bo rong aber abang lo lapu. Hala dong an abang ke langroi lo. Ana arni abang chiso chelong ke lapu abang ke phu dak Philipi achor lo. Phu dak abang ke koson lo dak, tovar ta la non tovar ke tak mi lake rong pensi, jongjung pensi non tovar selam mate lapu government pensi tovar nangpilo. Lake rong jongjung pen. Rong jongjung pen di. An hau pan de he, JCB kehang de he. Oh, la. Rong pen kachirung si la JCB kehang lo bo. Oh, kelang lo. Anke non lang pipe ho, lang pipe abang ke nap pen lo van le. Lata pu kachirung ho laso aroi lang si van he. Ho laso aroi. Koso aroi lo la dong. La dong. Ho Arlong Tarkong pen pu ningkang bok. Arlong Tarkong ke pulo ke di. Oh. Jo arong ke ban lo ke di. Ban lo. Ningkan kan bak dopo la ini nangli. Dak ke aja. Penang dolo ini rong barim. Rong barim lo di. Acha, acha. Jo. Ana rong ban tame government methang facility ta avelang, current ta ave, lang facility ta ave, tovar ta ave, non tovar ta rong jongjung mesen nanglitum ta arjulonglo jo, lang ta jo rong. Rong pen mane poisa, tangka chirung si la pipe ta jo. Arong ban piklo, ningkan pharo isi ta do kai po bon. Neli bihek angko pen ta, dak arong ke vanglonglo, neli bihek angko vanglong, neli aphrang Dungkeklang pu, Teron rong do ta. Jo. So, government ta langson de mesenpo, arong abang mekpik jo. Longle ta mekpik, koi ta nanglitum theklong thaipo jo. Arong ik soso arong bhari bhari jo. Alongle ke chinir pikpik longle ke arese. Lasi non nanglitum aphan pu langroi nangpaklang nangpo. Paro la rong isi pen dak. Hala dak lo lang sok adim kejun alang pen dak lo chinglu chingthi dak lo aroi ke halo pulo jo. Jo, pura rong isi armu dak si dolaplo. Dak pen lo lang, kejun alang nangponji jo, puno jo. Nimarli atum ke-ong soli jo. Ke, aja ke phule kangthi dolo, lang chinglu atum dolo, lang sok atum dolo, anke jo. Charleng jo. Hapan ke charleng ong ma lang pon delo, dan henlo jo. Anke langroi ke pu. Nanglitum aphan ho langroi dam pen paklangpo. Oh. Choni mahan chumur ma. Mama pipe gua ne laso aroi ke lipo. Kaprek aroi bo. Lapen athelang ma laso aroi ke. Asap ya. Mane kejun aphan lo bo lake. Lang kang bop ya le. Hala lang kang bop yan ma. Pu amang si dolo bo lake. Yo lake. Pramriso aroi lake, Pramriso aroi. Tovar so abang ke lake lang chitung kedam tovar lo. Ako pen dak pen ko-an ghonta nanglang. Nangtum tumi abang ko-an ghonta lo. Tumi dik abang ke. 3 ghonta. 3 ghonta. Nangkeng pen he. Bo, kuli. Yo, dak pen ghonta 3 nanglang tho, dak ho lang chitung an. Anke lang chitung an ke pu dam pen melo Phuloni, Phuloni dalo di. Ho Chipip. Jaipong. Ya. Mo hidi lo. Dak kuli, emang ke no. Abang ke arni ta nangturlo, lapen tovar ta kre muchotlo, gari pon me pon nangkelang le jo. Pu jo hero atum pen. Ya. Kali. Jo. Hala pu abang ke Koyabari jo. Pulo non dam ni. Jo. So tovar lo. Dak kali dam abang ke. Pramriso pen vanglong chilo don atum, lasi la pu abang ke Volongkom Aji lo, lapen Volongkom Aji pen abang ke la arleng, isi arleng do chek arleng pu la arleng, kacharleng thektik, kangcheng thektik, mane keding thektik la nangbat-etlo te, dak pen Dungkeklangso lo, lapen lapu arvi lo dak, ama arvi pupe lo lapu ta dolang, lapen dak pen arleng bat-et pen lo pulote dak abang ke mane Terang arong lo, Dungkeklangso Terang arong. Terang arong pen detlo te lapu damthupo, lapu pen Pramriso Arlong Tarkong ke lapu lo. Anke lapu ar-e nat abang ke aphrang nelitum rong man lo, Dungkeklangso, Barim arong dolo, Teron arong dolo, lapen lapu sida damthu, la damthulo pulote lake, mane pu Thekrejan ta cheplalo, Thekrejan pen lapu longle ta cheplapet melo. Jo. Pu me, mate netum nangle dunchilo ho lake. Thangthe bo tovar. Oh. Dak dolang bai kam li laso dak charleng pi lake sunai de. Chisan chisan ni lake. Nanglitum lang-ik tame lahenlo chek arleng pu, charleng thektik lasi nanglitum mentune vang. Chis tame nanglitum gari brake pakam tik angri. Brake pura, brake fail pute avelo lake, charleng ke lake un-elo jo. Pu. Kangcheng thektik jo. Non neli ta ok klem laplo, brake paka kema jo. Tame panglen jonlo. Jo. Nangle chelo don atum jo, don non ke dak highway lo jo. Volongkom Aji nangle chelo. Ramsing Hanse arong jo. Eregaon. Nangle chelo. Non ke neli chedampo Manja. Aduk dopiklo pini keso kari.